İnsanlar şu ileride antik köy kalıntıları var. Oradan köyün içinden gelip içindeki dehlizlerden, dehliz mi deniliyor buna? Bu yapıların aralarında gördüğünüz gibi dolaşıyoruz. Her biri farklı bir yere çıkıyor. Kemerler. Tabi bizden hariç insanlar da var. Buraları gezenler. Antik gezimiz bitiyor ama buradan çıkabilmek için gördüğünüz gibi bir sürü böyle kemerlerden geçerek şehrin içinden çıkmak gerekiyor. Ben de şimdi şehirden yavaş yavaş antik şehirden buralardan çıkıyorum.